suena como To love amar is the greatest gift es el mayor regalo that one can impart. Que uno puede dar. For love is God, Porque el amor es Dios. and God is love. Y Dios es el amor. If you can impart love, si puedes impartir el amor, you will receive it back lo recibirás de vuelta 10 times more. Más de 10 veces. And then there is amore. Y entonces hay amor. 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 What more do you want in life? ¿Qué más quieres en la vida? Why are you late? ¿Por qué has llegado tarde? And the more you give of your love, cuanto más das de tu amor, you will give it, you will receive it 10 times more. Más lo recibirás 10 veces más. Is that not the secret? No es ese secreto. For the betterment of your life? Para la mejora de vuestra vida. For what is life? Porque ¿qué es la vida? Life is love. La vida es amor. If only you could recognize it. Si pudieses reconocerlo. And even blowing your nose. Incluso sonaros la nariz, sonaros la nariz. Is a recognition of love. Es reconocer el amor. And going to the bathroom to clean yourself. E ir al cuarto de baño a limpiaros. Oh, is also también es a recognition of love. Un reconocimiento del amor. There is nothing in this world. No hay nada en este mundo. But love. Más que amor. It is just because the stupidity of your minds. Es por la estupidez de vuestras mentes. That you do not recognize love. Que no reconocéis el amor. You are 30, you're 25, you're 40, you are 27, you are 30, 25, 40, 50, 28 años. But do you know who has the greatest brain? Pero ¿sabéis quién tiene la mayor oración? Is my grandson. Es mi nieto. Sitting there. Sentado allí. Was Concha. Con Concha. Because there is this innocence. Porque hay esta inocencia. Your minds, you can be 25, 27, 30, 35, 40, esta mente, 50. Tu mente puede ser 25, 27, 28, I'm 30, only 5,000 years old. Él solo tiene 5,000 años. The greatest innocence comes. La mayor inocencia viene. From the innocence of none thinking. De la inocencia del no pensamiento. Now look at my grandson. Mírala a mi nieto. He is so contented.
death. Está tan contento. Who was sucking his dummy. Chupando su chupete. Can you suck a dummy? ¿Podéis chupar un chupete? No. Because you think you are grown up. Porque os creéis que sois adultos. And yet, I will tell you. Y aún así yo os diré. That you are nothing better. Que no sois nada mejor. Than that 4-month-year-old. Ese niño de 4 meses. Perhaps. Quizás. You might be more smaller than 4 months. Quizás vosotros sois más pequeños que 4 meses. In your understanding of life. En vuestra comprensión de la vida. Because you think you understand. Porque pensáis que comprendéis. And trying to understand, y al tratar de comprender, you have lost your innocence. Habéis perdido vuestra inocencia. What is more importante? ¿Qué es lo más importante? Innocence or understanding. Inocencia o comprensión. The meaning of understanding. El sentido de la comprensión. Is to stand under. Es estar debajo. Your ego self. De vuestro sentido del ego. Then you become innocent. Entonces te vuelves inocente. Like my grandson. Como mi nieto. What is the most important factor? ¿Cuál es el factor más importante? To know yourself. Conocerte a ti mismo. And you can only know yourself. Solo te puedes conocer a ti mismo. If you develop that innocence. Si desarrollas el sentido interno. In. En. Nonsense. En el no sentido. I love playing with words. A él le gusta jugar con las palabras. Yo juego de palabras que es encontrar el sentido en la tontería o en el no sentido. Even this mic is shaking. Incluso el micrófono está moviéndose. Because of my in nonsense. Tiene semejante. Playing with words. Why is this mic shaking? ¿Por qué se está moviendo este micrófono? It is not because of my voice. No, debido a mi voz. It is because of the spiritual force. Es debido a la fuerza espiritual. I'm pouring out to you. Yo os estoy vertiendo a vosotros. In total innocence. En inocencia total. And people that cannot understand. Las personas que no pueden comprender. Will regard it. Lo considerarán. To be nonsense. Como una tontería.
Now, there are three factors you must remember. Ahora hay tres factores que debéis recordar. Sense. El sentido. Common sense. Sentido común. And nonsense. Y tontería. What would you prefer? ¿Qué preferirías? Do you want sense? ¿Quieres sentido? Do you want common sense? ¿Quieres sentido común? Or do you want nonsense? ¿Quieres tontería o ningún sentido? I prefer. Yo prefiero nonsense. Ningún sentido. For that makes me innocent. Porque eso me hace a mí inocente. Like my grandson. Como mi nieto. For because when you use a sense, porque cuando utilizas un sentido, then there is a thinking process. Entonces hay un proceso de pensamiento. When you use a common sense, cuando utilizas el sentido común, you become conventional with the world. Te siguen las convenciones del mundo. But when you have none a sense, pero cuando no tienes ningún sentido, you rid yourself of conventionality. Te liberas de las convencionalidades. And your thinking processes. Y tus procesos de pensamiento. And you live in the heart. Y vives en el corazón. And that is no sense or none. Y eso es no sentido o no sentido. Where do you want to live? ¿Dónde queréis vivir? In the mind? En la mente. Or in your heart? O en tu corazón. This is the difference. Esta es la diferencia. Good morning, madam. Buenos días. You are very early. Buenos días, señora. Está muy, ha llegado temprano. Pronto. So where do you want to live? In your mind? ¿Dónde queréis vivir? ¿En vuestra mente? That fills you with all kinds of troubles and concerns and worries. Os llena con todo tipo de problemas y preocupaciones. Or do you want to live in the heart? ¿O queréis vivir en el corazón? Does that give you all the happiness que os da toda la felicidad that you require que tú requieres according to your capacity? Según tu capacidad. Excuse me. What is your greatest desire in life? ¿Cuál es vuestro mayor deseo en la vida? Can anyone just tell me? ¿Lo puede decir cualquiera de vosotros? Don't be shy. I'm your father. Eh? No seáis tímidos. Yo soy and vuestro brother. Padre. Hmm?
said that? ¿Quién dijo eso? Terminar. If you want to be happy, si quieres ser feliz, take off your panty. Quítate las bragas. And put on a nappy. Y ponte un pañal. Who wears a nappy? ¿Quién lleva un pañal? The little child. El niño pequeño. In its total innocence. En su inocencia total. You see, because the panty porque las bragas causes so much trouble. Producen tantos problemas. You got to take it off and put it on. Tienes que quitarlos y ponerlas. But if you wear a nappy, pero si llevas un nappy, pañal, yeah, pañal. You understand? Si comprendéis lo mismo. Then your mother puts it on for you. Tu mamá te lo pone. And who is your madre? ¿Quién es tu madre? Divinity. La divinidad. So allow yourself. Permitiros a vosotros mismos. To put on the nappy. Que os pongan el pañal. By our madre. Por nuestra madre. And you would be happy with your nappy. Y serás feliz con tu pañal. Rima. This means one thing. Esto significa una cosa. That you as a child, que tú como niño, are surrendering yourself. Que te estás entregando tu madre, a la madre. You give yourself without thought. Tú te das sin el pensamiento, sin pensar, tu madre, a la madre. She knows the best. Ella conoce lo mejor. For you, para ti, to protect you. And in the nappy, she will be very careful. Ya será muy cuidadosa con el pañal. So that the pin, de modo que el imperdible, does not stick in your stomach. No se te clave en la tripa, en el estómago. So the madre is always very loving and very caring. Por lo tanto, la madre siempre os ama y siempre toma cuidado de vosotros. It is the nature of the mother. Es la naturaleza de la madre. To care. El tener cuidado, el cuidar. For her little niño. Su niño pequeño. Now, ahora, niño trusts the mother. El niño confía en la madre. So much. Tanto. Niño does not have any doubts. El niño no tiene ninguna duda de la madre. Niño without thinking. El niño sin pensar. And living instead.
instinctively and with feeling, y viviendo instintivamente y con sentimiento, surrenders, se entrega, to the Madre. A la Madre. Now, why you bloody fools? ¿Por qué vosotros condenados tontos? Why can't you surrender yourself? ¿Por qué no podéis entregaros? To the Padre or the Madre. Al Padre o la Madre. You think you are so great. ¿Pensáis que sois tan grande? Bullshit. Basura. You are all children. Todos sois niños. And you must recognize yourself to be children of God. Y debes reconocerte a ti mismo como un niño de Dios. And when you surrender yourself to Dios, y cuando te entregas a ti mismo a Dios, then Dios starts protecting you. Comienza a protegerte. He will